Ketika niru suara motor. 2 silinder 250 cc. Satu, dua, tiga, empat. Ada rem mendadak, rem mendadak. Rem mendadak yang bener-bener yang gitu. Itu kan rung, rung, rung. 2 silinder. Kalau 150. Rem mendadak, rem mendadak. Kalau 150 1 silinder, bong, bong, bong.